Kardom nili uruning tikathak karbeng long news arning sama berta pini langkonita. Lakhain kora thok Dwarbagore mesi constituency ke parlo jangmi poni phain kora hini arni Congress asong pen MP candidate Joyram Ingleng aphan kangthum karni pon MP kilik nangte bokbomsi penang anbang phuatum ke amithang apolitical party penche OC Congress along chepa ogdun bomlu pinita Dwarbagore constituency pensetame don phokep ahem tun atum Congress along chepa ogdun lo bangso amai long aluhi manpeng pen ka chetong dun CPI mel pen XEM Robi Kumar Phangcho chetong dun lapen XEM Roton Ingti setame chetong dun lapen non Congress a candidate Joyram Ingleng setame chetong dun si rat aphan jumisen alam thanpo Dwarbagore Pendor Singh Togbi, Karbiang Long News. Napendak Dwarbagore along pini dolamara kiwang nangi ke kenangan nampur pranglo kita halapu suceng nenta meeting dersian nama daktan gileta dersian lo napen election meeting nona rada tum aning hangateng pen rada tum aduk duong ama non ke akimi modi ji ke pu अच्छे दिन के नंगले ले der lo Lasi kado gue cira pet si aceh dia ni metang lagi wan nang pua meeting lo. Ini 37 do ke join 37 nang bong dan tapi PSLC lapen BJP tu masih nang join dun. Mereka bang kanil tu isu hisab lagi pon kali non batai sike lake ini tu agenda special agenda hisab sike pon lapen ini tu mas songja sarpo non Prime Minister ang hoy kang niji India Alliance hailo pulote Rahul Gandhi batahini nang lo. CA la so bangke Citizenship Amendment Act la so bangke isi akeng nodak ang theke dolo ilitum culture ilitum language Mante North East along kedua kai tu bangga keng nobinong lo, lapen tum Karbiang long tame lahai amunit Afghanistan pen Pakistan pen Bangladesh pen kiwan lo te ili tu manata amunit nang ke hap tuya bangke lake henodaka kam lo. Phuloni constituency Tarabasa office asai hem along Congress asong pen COC APA Chalsia song along chepa ongdun. Jangmi poni phain kora hini arni Nonapur Lok Sabha election MP kilik nangte bokbom aporahu penang ana songja pi atum methang aparti aphan ning kachithe avidet si pini Tarabasa sai hem kangpu along Congress asong aphan ning chedok desi banghini Congress pen PPCI mephu Bidya Singh Ingti lapen VMCC mephi Maluti BP atum APA Chalsia song along chepa ogdun Lapen non ki wangji sitami Congress asong pen APA Chalsia song along chepa ogdun ji do olang pusi Bidya Singh Ingti pen ning jepon Phuloni pen oro ning ti kathar Karbiang Long News Nangli ninge chethe se chepa ogdun Nili ke ahok aprang ke nili Congress ke claim lo Congress claim bang phulo sitame nili ning che matha phi ning che matha tu bangke penangar ja ka ding che matha pen nili non APSLC long chepa ogdun ke ke aphan kepang tangpon ke aphan ke charai kompon mate hempre ka hin pen ka che songpon labangso akemi ang thek ke thek long pen masini li bangke APSLC long ke ba nili ke Congress long ke nili aprang ke president si gedo non bangke nili advisor si gedo he nangli tum pini pangkan non bangke nili tum ke bahani velo alangli Maluti BP sitame VMCC a presiden iglo village Mahila Congress Committee a presiden iglo sire nili tum along non ke bang do sitame pini apor pathiek pen saratum lang pulo pinil ke along adam nai po masi nili tum tala an pangrum redelo non ke bang yilong bangko an abang tu bang kisi na chepa non nili long bangko an ma Congress long nili long ke do tang amuni da tuman ke non nili long si bang lapo ke la so puthak Karbiang long arat phan ko kisi nangli hin pen lam thip nili Karbiang long arat phana bang ke la hello ke piponje bang ke koson ma elitum jai kathar nange japon ang tong ti kathar koson ma nange japon la so teng si nili claim nun po
West Karbi Anglong Chenthong Constituency MSC ke parlo Morap Arong Along Nilitom Karbi Anglong News Apherang ke Martin Inglengpen Kahumri Dam. Lason si jangmi poni phaing korai hini arni Chenthong Constituency MSC ke parlo Morap Arong arat atumpen non nangkeleji MP kilik ahut ke Epia Chalsia Phansi vote pipen pahai pon popu alam thi chepaklang pon. Tang tenon Nilitom Karbi Anglong News Apherang ke Martin Inglengpen Kahumri pon abirtale angton pen langponik sinang. Pertama Karbi Anglong News Kelang harap dona phanta non nili kitu lake Chenthong Constituency dak Morap PS along sinon nili do la sinon nili dak kiwang nangkok ke non kiwang ji election mate non MP kilik tabang so por hon nili dak arong arada tumpen asap su itini jingki juthan pon dia pan sinon nili wang si nili alang itum pan tupi aneng kamatha malanon EPSL sia pantong alang itum da kasaput ki ong ma mate aga prek barti te duma non nili itini alang tum pan aju konto tangte nang litum peneng rodak Chenthong Arab mate dak itum apar Chenthong along pendak Morap PS along kenang litum EPSL apan ikroi abang ku don ke andu mate dak Morap hawar ke nang litum EPSL pantong ikroi ki ong mate asapik ta dulang mak to rangsi jeru partik lo dadak Morap PS angkang nilige presiden lo EPSC presiden lo ladak elemen Robinson Hanse ladak Morap PS along ke nitum ke kedam tanga por huta nitum ke EPSC pansin nitum pahai lapen pineng lethau tambe MP kili hutu ke nitum ke anso se ang pang potensi nitum pahai vekpo athe kedam tanga por hu nitum han BJP kachiri pon ko anu ne MSC hu nitum hanang chak lo to war nang pipo puta to war tawe lapen subcenter nang kimpi subcenter ta nang pia doktor ave lapen itu ma phan nang kecak ason lang tingki le tum nang konai pila benta lang tani tu phan nang pali pitek the a tingki ni tu ma hok along kim do lo setame labang so lang tamen tu nang pali pitek the la posin itu nengjang jelo lapen tu BJP phan tu condemn lo basi peneng le thot ke ni tum ke APHLC tu ni tum ke Morap PS sangkang ke ni tum ke APHLC pasi tu pahai back po tata labang so Morap PS arlo pana duji nili tum ladak Morap PS angkang long avut lake pak harupo atam do la pak harupo tan no bang ke EPSC apan si jok let po lake 100% lo lake te nang li bang te ladak PS along ku pia tudong kedeng kolon non amat nili ladak Morap PS angkang pilong nili non mat kedeng lake Ketria puse deng deng tangte non kiwang ji labang su MP pilik long ke nang li kin pen ko an pe chaar dam labang su non EPSC tum labang sum Morap kangarlo ardi duma we malang nang li hampon tate apulong kedam tang same ndi tumadak Morap PS angkang bang ki pinana teman ndi tumadak kedam tang same high pond det ase non ki bang ilang same tum non MP kilik ahut same ndi tum adak Morap PS angkang pi pen ke ni tum akai EPSC sini tum high vekti sini tum chini da non labang su MP bang ke dak Morap pen bang ke high vek po loge high vek po apulelang ladak ni dak Morap biarong barikalo lasi ili non ladak kacinidam dak Morap biarong PS kang arlu ke aprang kecicak ke kita nang potong pipo pulo apen hem suta adon tin nang rabji pulo hem suta na nanta I don ni bet tangte lapen ke lang metawe lapen ke ali putli tawe kecicak hotu bangke ali putli pura ali iklingan sedang lebi pulo lapen ke skolta nang kim pipo pulo skolta non egong lo rata skolta we ni kaning koi raisi lo penengan itum rat pen cirung bom si naso skul suli bom lo te penengan bang ke itum ta suli uni delo lasi naso skul ta nontan hikim datang se lasi itum abang ke la BJP sarkar ke itum ke pini pen ke reject lo itum ke la PLCC itum ke but do ante jok lapo la
official jana pak. Oh, lala. Ante kidam tangar ni la BGP tum rolling ningkan krepo la song bong pen dak murap ang tangar lu kupipi akaceng tur si nang rap pon gitu lo. Jat tawe lapen ke uruna duita don tin pati tang lap itu uruna duita don ni pen don thomnak lapen ang bong ke lang ta puraji pu lang ta nang piji pu lang ta we lapen ke job cut ta nang non amen ta nang peklang pipi kang yang lo lapen ke society pu ta idon pen ni bangni ason si an kelong liat atum si ong lo ta lasi La support si la so posi ni itung ke ninga yang jelo lasi FPLC tingber belum so apang si nili nang li panang karjupon jike nang li non EPSL si long kopiar pusi kideng po. Solo media partai tum lebih kanlah salangka di report masih serupa tigno nang itum kacipaduk pendak morap polling station nang homri pen nondak berong patwa klamalong itum kacup hateng pen nang itum nang karju pen itum hokalam kacitan dia por kilong pot serupa tigno laposi neli ke kiram tang bang ke kongres lang senili klembom kami kopi personally non special sialong kasi belang kok lapen labang sualam nili ningak long pancimata damsi labang su BGP bang ta chokche lapen labang sa kongres atun ta chokche nili chini pemesi pini nili hin pen nili neng klar sapan kitu dang kang to bang ke special sia bang ke itu masal jai kathar alang ni nang ke japon pamesel lapen ini tum cicar peme athinon uwe gini tum ke cicar peme lo jai kathar bang heno ahok pet itu malongri tapi itu mak hep anak kang terpiji labang itu neng tepi melo lapos ini di tame di kongres along kan ciusi dakne itu mau PS along ke ini di penon advisor arku endun pen an susi kapang tang pen nong kono tang pen itu ke 100% bang ke along wek pu fusilin pen ke ciniram lah non ke klaim bom itu ke klaim ke cikaduk pen itu ke cit long assessment ke long ateng Nabang sudak murap ya salong bang kenang itom si EPSL si pan pa ay pan po. Baik pula ke 100%. Li bapak favor kan nong nong kan ke cisar den lah. Ati ma flex ke citar cok sai delu ke. Meri tum ke cinia teng.